What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy Jake One. It's your boy Vibin Jake One. I'm back with an next banger video. And before we get into this video, make sure you like, comment, share, and subscribe to the post notification bell. And the boy a new video. So right now, mi a give unu, call it seh a story time. Oh, alright. Stop it for. Yeah, basically, it's a story time. Oh, mi get influence. Oh, who tell mi fi mek mi do YouTube, right? Like, yeah, basically, who influence mi, right? Yeah. So, if yuh waan hear this video, remember fi like, comment, share, and subscribe, and the post notifications on. You know, so further ado, go get right into the video. But wait, mi have one thing, mi have one thing waan unu fi do. One thing, to subscribe right now to, I think Life with KK, I think It's KK. So waan fi go subscribe, go over there now and tell her seh Jake One. No, no, I don't think she post a video yet. But go over there, go show her some love and some support. Alright, so if yuh hear music in the background, mi grandfather play music. See? Yeah, so further ado, go get right into the video. Yeah, so I'm telling you right now, the story time now. Well, who mi get, alright, who influence mi fi do YouTube? Alright. One time mi have YouTube as this little, like, this little app mi go up and watch mi, dem time deh, GTA 5 did a run place like, wow, and still a run place same way. And then, mi did a watch this gamer, and mi did a seh, mi waan fi be like him, yuh see it. And then, after that, him influence mi, see, him influence mi, and then mi start YouTube as a gamer, see, now I start YouTube as, and dem prank thing, dem prank thing, now I start YouTube, now I start YouTube with dem thing yah, as prank and story time and collaboration. No, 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 but dem yah, yuh see it. So a when mi, my uncle one day, him call mi. No, nuh call mi. No, my uncle is down here. Yeah, my uncle is down here. And then him tell mi seh, him seh, "Jake, yuh know seh yuh can start a YouTube channel." I mean, I seh YouTube channel. And by that, but as that, mi have a YouTube channel already. But it was a some little fool game mi used to play pon there. Fool game. But the one video, the one game used to go viral, a Roblox. And, you know, so, in the comment and tell if yuh waan play Roblox game and put it pon yourself. And just tell me in the comments. Yeah, mi used to play some Roblox game, and when mi little, when mi much little, I'm like, mi still a mi teenage, mi around 13, 14, down there. Yeah, when mi actually start the gaming thing, and then when mi start the gaming thing, it's like, mi start get likes, mi start get views, mi get over 30, must say what, 32, must say 32 subscribers. Mi record my first video was 10 subscribers. Mi record my first video. So mi record my first video now, and mi see 10 subscribers, mi realize the subscriber go up and views a go up. So alright then, mi gonna play more. Dem time deh, mi used to play this game one name Playback 2. Kids, if yuh smaller kids pon yah so, when yuh want mi tell about Playback 2, right? Mi used to play that Playback 2, and mi used to can't play it good. God know, mi used to can't play it good, but when mi try and try every day, mi start become a pro, yuh see it? Yeah, so when mi start become a pro, mi start play every day and mi start post every day pon mi channel, and mi channel take time and grow, grow, little, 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 little. So mi seh, alright then, mi try out Roblox. So likkle time mi try Roblox now. Mi try one, two recording pon deh, but dem time deh, mi have one likkle Android phone. We never have no use phone and so. And dem, I know dem time deh Android phone never update how Android phone update right now. Yuh see it? So right, so mi a record pon it and it a tell mi seh him never have no space. So one time mi kinda get fed up. And mi start delete some things and two tools. And then after one other day now, mi just, mi did a play one game, what's the name, Siren Head. Yuh see it? So when mi start play up on Roblox now, mi start record it. When mi start record it now, mi see people from China. People from China start come inna mi comment section. Yuh see it? And mi a seh, what? People from China, yuh see it? So mi seh, mi, boy, come tell lie pon mi. As mi a seh, mi did start off as a gamer, as mi seh, and mi see people from China, mi see people from China, mi see people from China start text mi, mi start comment, and mi see people from China start text, start comment on mi video, and mi seh, okay, this a gwaan good, and so mi answer dem, and dem a seh dem want a part two, dem want this, dem want that. Yuh see it? So mi seh, alright then, mi a start back and two tools, I think mi phone did mash up. Mi phone did mash up, and then mi couldn't get record no more video. See? And then from left gaming, I think from now, I think up to now the channel is still up there with must be 30 something subscribers. Mi know if it gone now, but mi tell yuh, the channel deh was old, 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 old channel. If mi get it back, mi a start probably gaming pon it. What yuh think? More pranks, or turn a family channel. What yuh think? Comment right now in the comment section, right now. So yeah, so some uncle come to mi one, I think a day or night, I think a day or night, him come to mi and seh, Jay, yuh shoulda start one YouTube channel and show people dem, yuh see it. So, bro, mi can't do mi video in peace, bro. Yeah, so when mi start now, mi start post one likkle shorts. Mi post the shorts now. Start this shorts kinda get likkle viral and start make it first mi, first, yeah. Yo, Miller man, mi play the video, man. Yeah, so mi start, so mi post mi first video pon it, and mi seh getting to know me better. From mi post it, it reach 10 views and to 20 and 30 and 50, and mi seh, what? Mi a go start back this now, man. And then after mi likkle baby cousin start off next. So mi start off next now. My family dem did like it. Yeah, my family dem did like it, and two toes, update it, and two toes. Mi wake up one morning. See, so yeah, so mi post video now. Video go out and dem thing deh. So next day now, mi go up on YouTube Studio, and mi see mi finally reach 100 subscribers. Mi thank myself. So when mi reach 100 subscribers, mi seh, alright, mi a push hard, yuh know, mi a push hard, 'cause mi want some out a YouTube. So when mi finally push hard now, when mi finally push hard now, mi start deliver some content and some prank weh the people dem like, yuh see it. So when mi start push that now, the views dem start rise up, yuh see it. So yeah. And so wah gwaan. So gwaan, from di first video, first prank, and do more prank, more prank, di channel just keep on growing and growing and growing and growing. So think one problem did deh, mi kinda get strike first one video, one video weh mi and mi likkle cousin did do, mi get strike. And then mi get strike, mi get free up back again. It was a 2 day mi get strike for. And then after, mi post again, mi get 100 views again, and yeah, and this day, now, one day now, mi a just scroll up on YouTube, yuh see it, and mi start watch some content creator. So mi start watch some content creator now, dem a influence mi, yuh see it. Di person who really influence mi, I mi see it, and she's a YouTuber, is Vibe with Tish. Yuh see it? Tish and name. So, from mi see Tish and name do a video, mi seh, mi just start fall in love with YouTube, yuh see it? And from then, mi uncle a push mi seh, yuh know what, do YouTube, yuh know, mi help yuh out and everything deh. But right now, mi on my own way, yuh know. Right now, him a help mi out. And mi really a do this thing myself. And guys, we soon reach 2K subscribers. Just road to there. Want to subscribe up to di thing, share it out to di family, friends and nephew, and to di cat and di mouse and dem thing deh, yuh know. Di cat and mouse laugh too, yuh see it. 'Cause sometimes we have some comedy video push and sometimes some prank, some vlog, some story time, yuh see it. So if yuh like story time, comment. If yuh like prank, comment. Yuh see it, so we can push di pranks dem, yuh see it. So yeah, if yuh see di video, as mi seh, mi uncle actually influence mi fi do YouTube, because mi, at first mi afraid, mi afraid fi go on media, and then mi start get brave up, mi start get brave up, and mi seh, yuh know what, I just do this thing. To mi, seh can't be pay money too. And then I seh, alright, mi push di thing yah. And then when mi start push it now, see success. And success is still, I'm still seeing success of this channel. So reach 2K, road to 2K subscribers. Yeah, so yeah, so this a it fi di story time. Like how mi seh, a mi uncle influence mi. At di end of di day, a him help mi out, but mi just, so yuh know, boy have dem own way, yuh know. Yeah, so I'm on the way, on the road to success right now. 2K subscribers on the road to. So subscribe now, turn on post notification, so your boy drop any new video, and then this is the end of the video. Remember to like, share, and subscribe, turn on post notification bell, and your boy for new video. So further ado, please, I want to follow, do one thing fi mi. I want to go follow mi TikTok. Down in the description, probably the screen represent. I want to go follow mi Instagram. Want to go follow mi on Instagram @Jayco_so_easy. So yeah. So yeah, want to do dem thing deh fi mi. So, but all for now, yeah, more content is coming soon. Yeah, bye.